A yarhori ta Siobhán ni lonachan as kiri agus as igsul go mór leis an céad cuinach a bheas ag amach agus as igiriva a bhreanú go hálan le hai an lei agus as ig fúvse é sin a dhéanamh dí. Tá mé igiri rud é again a am sin an saois parsantacht atá eki ach mar sin te is ócáid formúl é. Sraith lua fáisin, Gléasta chun Féasta, ar tidí cathe.